Zawuxoxa uThixo onamandla. Le nhloko ke sisihloko ngisithathe kwincwadi kaIsaiah. Isaiah the prophet, chapter 9, verse 6. For unto us the child is born, unto us the son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Ifuthe lokuma kwam kula maqonga likhatshwa ngumbule. Ngambule uThixo. Ndiphuma eRhawutini ngenqwelontaba. Yasimumatha bethi sithonga sasinye. Ngeli xesha itshula yomoyeni engqondweni yam ndibukele ubuchule bomuntu. Ngoba ubuchule bomuntu ndithi umuntu akadalwanga wanempilo, kodwa ukwazi ukuhlanganisa izinto isuke indibhabe. Cinga ke yonke le nto ngeli xesha lisayo izawulendisha e-East London kuba ndine-appointment e-East London on the same day. Ithi xa ingene e-East London ndibukele apha kuletha zincothuka kuyo, ifike kukho imitshithe emnyama. Le mitshithe emnyama ibangwa yilending. Ithi xa ilendisha kuthaba umsi ushiyeke imizila yemataya. Bukeli pilot is neat, is clean, they are all well organized. The airline crew is on duty. Bonke baxakekile babhizi. Ingqondo yami ithwe swi yile nto yenzeka. Theka ilendisha ewe ndihle lapha ngasefestileni. Waye kweli cala kukho indoda emileyo ephethe izibane ezibini ezi-orange nezi-red njalo njalo. Imanu direct. Man, yonke into lapha in order. Ndisacinga loo. Ithe xa iqala ukuma ndadlwengulwa umqhelo lilizwi lendoda emilileyo. Loo ndoda yandisondeza kuThixo. Ithe xa iqala ukuma lavakala eliqhwangusha kuthe qhwake eplane. Lathi eliqhwangusha, thank you Jesus. Isandihleli lo ekhona namhlanje. Ndiba so emotional ndakuyicinga. Yandishiya ndibethe inqindi phantsi. Ndisithi noba umuntu ndimbone kweyiphi imeko andisoze ndiphinde ndimjongele sana, kuba andiyazi into eyenzeka ebomini bakhe. Kangangoba ndisaphakanyelwe yiloo ekho yolo lizwi laloo ndoda nanamhlanje. Yakhwaza zange ibe nakho usibamba. Mna ngapha ndibhizi yi-human intervention. Yena kuyo yonke le nto ubona ubuchule bukaYesu. Uphuma from another end to another end, ulendishe safely. Njengoba ndizaliswe ngumbulelo kula maqonga kaNdishumayela,
ewe ndizaliswa ngumbulelo kuba amandla osenyangweni andosele. Ile nto ndiyo namhlanje kuba uThixo namandla. Yambulela uThixo ngenxa yoko. Mandibe phandle namhlanje ndikunike permission. Okokuba ungayithethayo ngam. Ungasigalela zonke into ezinegative nakwi-social media. I give you the permission to do that. But please complete the story. Uthi xa usigqibezela wawugqiba ukutsho ukuthetha lo mazwi. Emva koko uthi kodwa uyathandwa nguyena. Ngibela ngalo mazwi. Yiba nobhathi wawugqiba uthetha kakubi. Bathi ube nobhathi. Uthi but Jesus loves you. Lapha ke sihlobo sam ngenxa yeso sizathu. Andinawuthi xwaka phambi kwesi sidangalala ndingawadandalazisi amandla kaYesu waseNazaretha. Ndizokuma ngawo apha yaye ndimi ngawo yaye sisizathu esibangela okokuba nam ndiphathe iBhayibhile yam ndishumayele. For the love of Christ constrains us. Inamandla. Yo, wathi bakuthiwe yeyakhe. Yonke into ebizwa ngaye yazi okokuba inamandla. Akhathaliseki noba yintoni na senze uba noba yintoni na because ngoku ndizawuziqhuba ngoba ndiyamandla. Yakha wena ipadelela kha kule ndawo ethi yonke into ebizwa ngoYesu inamandla. Hlala kakuhle xa ndisithi kuwe even ingubo yakhe le record sifumana kwincwadi kaLuka chapter 8 beginning from verse 43. Mhlawumbe ufunda njezo verses zombini, you will get the clue in that passage. Funde njezo verse zombini. Yes, unxibe ingubo zakhe, the garments of a humble Galilean. Yes, unxibe zonke. Mamelani isihlobo sam. Akanxibanga ingubo ewe the top class in the then world. Unxibe just ingubo esi-ordinary. Kodwa kuba ingubo yakhe. Ukhona. Alangubo yakhe. Yes, the material is common. You know, the pattern is common. But kuba yakhe. Ukhona. Ewe yena nembonakalo yakhe ayithi masimnqwenele. Ke wathi omnye utata ndishumayela kwi-camp meeting. Wathi xa sipha ivesi wathi mfundisi bantu kubalisele into ndaphulaphula. Wathi wawungcwaba eMagili. Wathi ngeli xesha ungekaphakamise kuvakele uba nguwoza ungcwaba. Yathi enye indoda ihleli phaa yathi mbilo mfu. Yathi kanti izawuthi kulo tata uzunike iinamba zakhe. Ndikwazi uba ndimdibanise noSenzwa inkosikazi yam amfundise ukujonga. Funeka amfundise ukujonga. Uthi lo tata ndingazumbiza ngegama hleze nemazi uba ndicela ipermission kuba elibali funeka ndihambe ndigqobhoza ngayo. Uthi kodwa mfundisi uthe wawuphakama wayincumela i-audience wayidlala dlalisha wayisenza uba mayenzani. Bavakale sithi yu ngandiyibona indoda entle ngolo.
Uma nkonda kali kuwe ndifusi Yesu deliwe ushiwe ngabantu indoda nomfanele ekhelene nesifo. Jabulela ukunikhelela namhlanje injongo kukhona lugqobhoza ngaphaya kwe-classification of humankind. Because when sinners are gathered together, they're prone to play the game of classifying each other. Phakathi ewe kwabo bantu Pilate elaligula li-menstruator for 12 years non-stop. Lazithi investments zalo lazithi konke. The only and the sole help that was left, it was to approach Jesus of Nazareth. Yakwazi lemazi ugqobhoza ngapha kwezulu yathubeleza phakathi kwezithuko ethukunyana kaThixo. You know, he was being humiliated. Abantu bethethe ukuthanda kwabo. Sufuna uphendula abantu bethethe ukuthanda kwabo. Kuba nenkosi yakho kwathethwa ngayo. Each step he took kwakuthethwa. Each conversation kwakuthethwa. Each company eyayimhangqe kwakuthethwa. Kangangoba yonke intshukumo yakhe yayimdiscredita as a Messiah. Uphathe kuthiwa utya naboni. Aye lapha namahule asemagadala embhutyabhutya inyawo emthambisa nenhloko embhucabhuca isithini yade yathenga indoda ukuba ebengumesiya lo ngeyazi bangubani nalo umbhutyabhutyayo. Kangoba ndithi ndawufika pha ndithi uYesu lumkile uYesu lomuntu wathi akuyijonga imeko wabona okokuba uyifika ukuba abantu mabajike kuye, otherwise wazinceda ngongatshati kuba laa nto yanamfazi abanye uYesu bebachukumisa nisekho kodwa uthi awufika kule indoda ikuJohn chapter 9 uYesu wathika phansi ngwenzudaka ima ndicela noba uthandaza ngathi umbambile ngomlenze uzungayenzi le nto uyawubanjwa uyawubaphanyaza abantu abakule ngxaki ungayenzi wena. Iyavakala le ndawo ungatshixi phandle uqaba abantu ngodaka kuba awakho amathe akaqondakali ubulala neli uvile. Kulaa ndlela uYesu wayephilisa ngayo laa mfama wayetyhila okokuba namathe la akhe anamandla kangangoba amandla amathe akhe ayengenawukwazi ukuncamathela kumehlo emfama. Loo mathe uba ayeye ewodwa ayezamvuthulula kwafuneka uba adayiluthwe ngomhlaba because his saliva is very powerful. Wadayilutha amathe akhe kunye nomhlaba kuba into ebanga bakhetha umhlaba kuba imfama yenziwe ngomhlaba uluthuli uyakubuyela kwaseluthuli. Kwadityaniswa amandla amathe nalaa raw material wayedale ngayo. Hamba nayo maqatha udaka emehlweni udaka luyaphandla zibamba kayiphuncuke udaka ludangerous emehlweni. Okwesibini udaka lufuneki ebusweni lumdaka
bathi ka uThixo efuna ukuphilisa khawuluvume nodaka olungumjojo apha ebusweni abantu bajonga ngobuso kodwa kubakho imeko uThixo avuma ube nodaka apha ebusweni kanti kusetyenzwa imeko yakho sukwenza intshukumo sokususa udaka. Wait from the one who is in charge of this project. Jonga ujongwe ngohlobo oluthile unodaka uzama ulisusa suba salisusa. Don't worry, uThixo uphethe umcimbi wakho. Uthawugqiba uYesu umqaba ngodaka akavuleka amehlo nisekho yathi command, go and wash in the pool of sin. Yima ngexesha uYesu wathi go uthi ahamba nalo mjojo usebusweni ukwaziba ubone nangabantwana cha ungaliphatha oludaka amboluhlamba le ungahamba uhlamba apha endleleni amboluhlamba isilowa between the spot apho uYesu wayekho kunye nesilowa it was the flow of people but yahamba laa nto inodaka yayokuhlanjwa. Ozihlobo zam ndizothi kuwe namhlanje the mighty God is still mighty even in our times. Eyokugqibela indawo zothi xa une-chance uye kwincwadi kaPetros yokuqala chapter 1 verse 19 xa une-chance uye izawuthi kwamngegazi lenqabileyo even igazi lakhe asavakala amandla alo namhlanje izolo yentsangu iyawiswa ayahlanjulwa bomi siyaguqulwa isimilo into engakwazi ukwenziwa yimbeleko igazi lemvana liyakwazi uyenza apho zifelisha khona i-rehabilitation centers the blood of Jesus is still powerful apha amandla omuntu aphela khona uThixo uyaqitha. Ndivala ngencwadi the book entitled The Desire of Riches, page 37, paragraph 3. I read, none but Christ. Confession anew the character that has been ruined by sin. He came to expel the demons that had controlled the will. He came to lift us up from the dust, to reshape our mere characters after the pattern of his glorious character. Yesu kuphela. Namngithi. Yesu yedwa. Nam ngirecommenda yena kuba nguye yedwa. Ungakhathazeki. Into engena ukwazi kwenziwa ngabantu. Uthixo uyakwazi ukwenza. Man's extremity is God's opportunity. Genesis 18 verse 14. Ukhona engamnqabela yona. Uthixo. Kanti hlala phansi. Ndifuna uthandaza lo muntu. Othi Nkosi uyazi imeko endikuyo ngaphezu kokuba mna ndiyazi. Nginqwenela uba ngamandla akho amangalisayo bona into ngayo. Ndivula amasango sebenza msindisi. Bawakhe wabanceda abaninji. Nam Nkosi ndicela ube sesazulu. Yalwa